O ka nau boinu, Pakai chun eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang khulai sunga, na hung pa in mel hoi selin. Sing sung le Pakai hung thai na in. O Linthi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung hon for me. O ka nau boipu, ka chanu hi, hung pe tange. Ka lungthim u sunga theisin, hin bol hih in, hin lungset in, sing sung le Pakai hung thai na in. O Linthi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung hon for me. Pakai na cha hi akeng nei na a hin panpi jing e. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna lampi hihen, sing sung le Pakai lunglhai na in. O Linthi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung hon for me. O ka chunnu ngai, che tang kate, kei nei ding e. Ka toi don lai lu lheh jongle, na thu hi nel nel pong kate, sing sung le Pakai lunglhai na in. O Linthi nge he no. Pakai, malsomna lo hung lhon nange. Thangvahna la, houbung a number 4 chu nasah theina ding uvin ibonchan Pathen jana nan dingkhom utin, chula hin nasah utin, isah jou teng uleh, velko umlou a Pa Thangminlen Haokip, Main Chairman in phat lhan taona chu eilahpeh peipei diuvin temna inei uvin ahi. Hingjing Pathen. Chagate, gentheite Pakai le Pathen. Namite asinmo athumnau pi jing. Nachate akah le ham nangaipi jing e. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Ipi kati diu ham ti hen lang, amen. Pathen henga taona nei u hite. Kakipah uve Pakai, nachate ho nalungsetnau tuni nikho phat pha phat hoitah neipeh uva. Tunia kin thempu ding pa ahin, navahchoi lasa ding ahin, chule akilhadoh ding chanu ahin, kabol katoh jouseu hi phatthei kachannau le nangma loupina ahitheina ding jong kataovin ahi. Kaphatnau hi damtah kachai kahseuvin, vannoi boina genthei hahsatna adeh a, natna hise jat chom chom te ho toh jong ong lentah neikhen uva, kaphat te ho hi nangma loupina dinga kituptah kachai theina diu tin, hitobang phat pha neipeh nau namin thangvah pumin kaphat jouseu nakhut a lhangin, thucheng hijat na hin hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Pathen in phat le nikho hin gona, eiho jouse dinga tuni nikho a kipah le thanom tah a, vannoi gamtin in hahsatna le gentheina toh jongle, hiche lai insung mite le houbung mite, khosung mite in tuni nikho a kanao kangailut, Ngaijohoi, Hoinu, houdan thenga lhahdohna kin dinga hung kigong, hung kalsong, naiya, chutah le gamla a hung kipandoh ho jouse, nabonchauvin Pakai minin lemna kahin bol in ahi. Chutoh kilhon chun tuni nikho in kipah umtah le, ahiloule monpi umtah dingin, hiche lai khosung mite, KBC M Thingjabung houbung miten hitobang chanu, ahilouva ahile, khosunga houbunga lhahdohna kin ding vaigon ina nei theina ho hi kagel le, vaigon tuni hin igon ho, houin ding tia kana gel ahi. Tun houin jong ahi behseh hin ipi ham vang kai ahi. Kei dinga hi, hitobang ina kalutna masapen ahin, ka confuse leu in ahi. Houin dia kana gel chu kei chu. Ahinla hitobang thil ho hi kidan tah a nana bol uva, tuni nikho a, kanaonu ho hojin loupi tah le nangho ma-ang jouse a Pathen dan thenga, ahiloule lhahna inei thei jal u hin, ama chunga jong hin lemna kipana kasei in ahi. Chujouse toh kilhon in tuni vaigonna hung kisalal, ahiloule Reverend Pu, Pastor Pu hi in, houbung head deacon ho ahin, chutah le insung mite hon, naboncha chung uva hin, tunin hilai kin gon subulhit dinga nahung kon jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seijin, lemna thusei a dinga phat chomcha kaseina chan chu tante, kasei khel lam le nei ngaidam tauvin, kakipah e. Lemna thuseina phat chu nei chai tauvin, tua hi vahchoi la sahna phat hiding ahin, hiche hi nungah Lhingneichong Haokip in eilahpeh ding ahin, nungah Lhingneichong kigot jou ahile vahchoi la sa dingin kahin kouvin ahi. Pathen phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Tuhin kipana maicham simna phat hi nungah Hoinu, anu, apenna nu, Nu Hatkholam in eisempeh uvin tin, hiche chu maicham ahin sem chai chai le velko umlouva, tuna kin thempu phat eilahpeh dingu, Reverend Jangkholen, James Alen, Pastor KBC Centre Church M Thingjabong in phat chu eilahpeh dinguvin, item peipei ngal un, tuin Nu Hatkholam in kouvin ahi. Amasa in, go le dai kaiya, go le mei ju diham tia lungkham tah a ana kium lai in, Pathen in eiho jouse taona sangin, tuni a ginchat phat louva Pathen in nisa le ja eipeh jeh uvin, amasa penpen in Pathen kahin thangvah ahi. Aban le tuni a keiho insung eingailu uva, chule kachanu Hoinu ngailu a, akinkhoh tampi dalha a, bhara tampi senga, khotgu a jong hung louva, kipah tah a eihung lot lengkhom changse chunga, avelin kipana kahin phong kit in kahi. Aban le, kate, kapon et pet ta, hulung kabol chai thei thei hite. Kakilha kang pet pet hile pha ding. Kasei jouse kamansah ta. Pathen lungsetna jal a, tuni a, hitobanga hilai a, kanao hi Pathen mina lhahdoh thei dinga, Pathen in phat pha eipeh uva, ama jong hinkho damna Pathen in apeh a, aneo a petna kathu ahin ngai a, tuni a hi Pathen angsung le mipi angsunga kipah tah a kinei thei dinga um hi kakipah behseh in, hijeh hin tuni hin kakipana, ka maicham kahin bol in, ka maicham in anungjui jing hen lang Pathen phatthei boh hen o, ti kahin seinom chan chu tante. Houbung mite, insung mite hon, tuni Pathen loupi phondohna ding nga tohgon inei ho, aphat le anikho amun ajanga damna puma Pakai puilutna ichan nau chunga Pathen chu avel velin thangvahna sangpen kape in, tuni hiche kin a dinga hung kalsong ho jouse, tuni kin thempu kin jong ngailutna sangpen a eingailu i Pakai Jesu Christa minin kangailutna salam kahin bol uve. Pathen in michang cheh uvin phatthei naboh soh kei uhen. Ngailut umtah chanu nungah Ngaijahoi, kingneina adia lhahdohna le tilkhouna phat chomcha hin mang kating. Tuni chanu Ngaijahoi, Hoinu, in muna kon, houbunga kona lhahdohna, kingnei dinga lhahdohna kin a hin Bible chang khat hung kikoi in, thupi chu First Corinth bung 11 chang 9 ahin. Hichea kisun chu ahile, pasal hi numei dinga kisem hilouvin, numei joh hi pasal dinga kisem joh ahi. Pathen in pasal nagu a kona ahin semdoh chun, numei ahin semdoh chun, mihempa koma ahin puilutpi in ahi. Athumchanna in, Thuchih Proverb bung 12 chang 4, numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi. Pathen phattheibohsa thuchang isimdoh ho, tunia kilhadoh ding chanu Ngaijahoi ding ahin, insung mite le akikhom mipi ho jouse Pathen thu hetbe chehna, ineibe chehna diuvin Pathen in imichang cheh uva din phattheiboh hen. Genesis bung 1 chang 24, 25, bung 7 chang 15, 16 hi ivet a ahile, Pathen in thil asem ho lah a hinna nei ahing thei ho jouse hi jat ni in akhen in ahi. Hiche jat ni chu ipi ham iti teng le, mihem a dinga sei dinga chu pasal le numei. Mihem hilou cancer ho dinga sei dinga chu anu le achal kiti hin jat ni in akhen in, sapte chun two genders tin jat ni in asem in ahi. Ahile, Genesis chu vet ahile, Pakai Pathen in numei le pasal, pasal a kona numei asemdoh jou chun, numeinu chu pasalpa koma ahin puilutpi. Hichun phatthei ana boh lhon in. Pathen in amani phatthei abohna chu ipi asei em ti tengle, leiset chung hin lo dimsuh lhon in ati. Asemsa leiset chung hi mihem in thilsem hon ahin lo dimsuh kei dingin phatthei ana boh in ahi. Hiche Pathen phatthei bohna thuchang guilhun theina ding chun ipi ahin gon tam iti tengle, athilsem pasal khat le numei khat chu umkhom ding ti hi tohgon ahin nei in. Hiche pasal khat le numei khat ahung umkhomna kona chu vangou cha le nao ahin nei ding. Hiche cha le nao a kona chu leiset chung hi aban bana Pathen lim le mel a kisem mihem chaten ahin lo dim dingin ahin gong in ahi. Pathen thu dungjuiya hi insung mite ho, houbung mite le tunia akikhom ho jousen Pathen mina ilhahdoh ding u ahitah jeh in jong, hitabang chanpha eipeu Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahi. First Corinth bung 11 chang 9 chu ivet ahile, mitheng Paul in aseina a chun, numei hi pasal dinga kisem ahi, atia ana sei dungjui chun, tuni jong chanu Ngaijahoi hi ahung kisem tila patsah, nu naobu sunga ahung kijodoh patsah ahi, tunia gollhang Seikholen dinga hi hung kisem ahi. Pathen thangvah in um hen. Hichun Pathen in agonpeh apasal a koma dinga hi Pathen min mama a lhahdohna inei thei u hi ama jong mi vangpha ahi. Pathen thutep subulhit nu ahi in. Ajot ding apasal jong Pathen lunglhaina pasal ahung hita ding jeh in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Proverb bung 18 chang 22 in, pasal in numei jinu akimu tengle nunnom ahitai, ati chu. Hijeh chun tuna chanu Ngaijahoi jal a hi Seikholen hi mi nunnom pa hiding ahitai. Pathen thangvah in um hen. Ajeh chu pasal in numei khat, ji khat chu akimu tengle ama chu mi nunnom pa ahina ban jong a Pathen lunglhaina pasal khat jong hi jiji ahi. Tunin chapa Seikholen jong mi nunnom pa ahina ban jong a Pathen lunglhaina mi khat, pasal khat ahung hita ding jeh in jong ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Proverb bung 12 chang 4 a chun, numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi ti hin asei kit in. Hijeh chun tuni in chanu Ngaijahoi, Hoinu, tuna kikhom mipi ho jouse, na insung mite, na houbung mite hon, tunia lhahdohna kin kahin bol lona pen u hi, na pasal, na inneipu dinga hi lallukhuh melhoi tah hi dinga hi kahin lhah u nahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hichun tunin hiche kahin lhahdoh nau toh kilhon a hi, nangma jong lallukhuh melhoi tah hi ding hilou ding chu keiho mopohna hitapon, nangma mopohna ahitai. Hichun na mopohna kihet jing puma hinkho nahin man dingin Pakai minin temna kahin nei in ahi. Proverb bung 31 chang 10 a chun, numei jinu pha chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi, ati kit in ahi. Hichun insunga na ji a dinga, na te na khang a dinga, na majon te a dinga hi, ahile na inneipu a dinga jinu pha nahi le chun, sana pah jem jouse sanga hoi minu nahung hi ding ahin. Hichun Pakai Pathen in Numei khat, pasal khat a dinga jinei thei dinga nahin semdoh Pakai Pathen chun insunga thil jouse sanga mantam jo, manlu jo, chanapa jem jouse sanga manlu jo dingin Pathen in phatthei naboh hen. Pakai Jesu Christa in Matthew bung 19 chang 5 chang 6 a chun hiti hin asei in ahi. Min anu apa adalhah a, aji toh kigom ding ahi. Amani chu pum ni mi ni hitalouva, ti khat pum khat hilhon ding ahitai, ati. I Pakai Jesu Christa in asei chu, min anu apa adalhah. Tuna hin nang jong napenna nanu napa na insung nadalhah a, nadam sunga hinkho nanei lai sunga hinkho namankhompi ding napasal kom najot tah ding ahi. Hiche dinmuna ding thei nahi jeh jong nang jal in Pathen ithangvah uvin. Hichun nanu napa chunga nakingaina jouse tuna namajonte insunga kingai pan ding nahitan. Hichun naji toh lungkhat thakhat, ti khat pum khat hidingin jong Pathen in phatthei naboh hen. Nangin tunia napenna nanu napa, nasopi ho hi natahsa kum dolai vet ahile kum 33 hi ipa insunga nahung chen ahi. Kum 33 lhingset hinkho nahin manna mun hi nadalhah a, tua pasal nanei, nahinkho changse hi na inneipu ding gollhang Seikholen Lhungdim toh ti khat pum khat a hinkho naman lhon a, nahung kiloikhom lhon ding ahitai ti hi Pathen thua kona hin tilkhou nom chu ahin. Hichun tuni hin insung mite, houbung mite, chule tuna kikhom changin Pathen thu dungjuiya kahin lhahdoh nau le katilkhou nom nau chu ipi ham ti tengle, Ruth bung 1 chang 16 a chun, Ruth in atehpi Naomi koma asei chu ipi ham ti tengle, nangma che nachan a kache ding, najan gege na a kajan ge ding, namite kamite hiding, na Pathen chu ka Pathen hiding, tihin a inneipi, atehpi angsunga kipelutna ana nei thu akimun ahi. Tuna keiho jousen nang kavailhahna nom u chu hiche Bible chang hi ahi. Hichun chanu Hoinu, tunia pat a hi natehpi insung le chenna in chu nang insung le nang chenna in hidinga jong Pakai mina lhahdohna kanei u ahi. Natehpi le natehpu le napasal phung le chang jong chu nangma phung le chang hita dinga jong hi Pathen mina lhahdohna kahin nei ahi nahi. Abanin, namajonte umna houbung, namajonte umna mission chu nangma houbung chule nangma mission hidinga jong hiche houbung mite hin jong lhahdohna kahin nei u ahi. Pa Khailun Haokip le Nu Hatkholam Haokip chanu hina a kona ahi. Natehpu Pu Chungdou le natehpi Pi Neikhonem Lhungdim mounu hita dinga hi lhahdohna kahin nei uvin ahi. KBC Central Church M Thingjabung houbung nungah khat hina kona hi Molhoi KCC houbung nupi khat hidinga jong kahin lhahdoh nahiuve. Haokip nungah khat hina kona hi Lhungdim nupi khat hidinga jong kahin lhahdoh nahiuve. Chule Pathen phattheibohna chang puma chapa chanu tamtah hingdoh nu, nupi khat hidinga jong Pathen mina vailhahna kahin nei uvin ahi. Hichun tunia hi thil danga lhahdohna kin kabol nom pouvin. Pathen thu a hi nakalsona, Pathen thu jal a hi lhahdohna kahin nei toh kilhon a hi, Tuna hi KBC Central Church M Thingjabung houbung in jong, houbung a nangma chanchin, nangma biodata, nangma record um jouse hi lhingset a namajon, na in neipu, achule namajon houbung a dinga hi pehdohna Pathen mina kahin neidoh ding ahitai. Hiche toh kalhun a hiche ahin tuna chanu Ngaihoi kichenna thenga akichen nikho a atoukhompi dinga ahin kigot nungah Hatneichonghoi Haokip, amani houbung seiphatna lekha hi hiche lekha bom sunga hi um ahi jeh chun, tunin Pathen thu dungjui a hi insung mite le houbung miten lhahdohna kahin nei u toh kilhonin, tua ahung lhunna ding Molhoi KCC houbung lamkai hon hiche Pakai mina neihin sanpeh diuvin kahin tem e. Hichu, lhahdohna hin, tuhin, chanu Hoinu a dinga vangthumpina taona hin mang kating. Chanu Ngaihoi Haokip, pasal chu dinga nahin sem Pakaiyin nangma tahsa le lhagaovin phatthei naboh jingjeng hen. Kingnei thei dinga nahin gongdoh Pathen in amaivah nachunga nisa bangin vahsah jingjeng hen. Pakaiyin nachungchang hin velhi jing henlang, alungsetna long louvin nachenkhompi jingjeng hen. Ngailut Pathen in nangma le namajon insung phattheina naboh jingjeng u henlang, ngailutna nakankhom jingjeng u hen. Chamna neipa Pakaiyin nahin sunga chamna le monna nape jingjeng hen. Damna neipa Pathen in tahsa lhagao damtheina navon jingjeng hen. Chapa chanu tamtah hingdoh minu hidingin Pathen in phatthei naboh hen. Napasal, natepi, natepu le insung mite jouse lunglheina le Pathen lunglheina minu khat hidingin Pathen in phatthei naboh hen. Van le leiset le asunga thil ho jouse hin sema, keiho jong eisem uva, kapau deitah Pathen, nalekhabu thenga nalim le namel pua mihem nasemdoh chun, nasemsa leiset chung hinlo dimsoh dingin phattheina neiboh in, naphattheibohna guilhun theina dingin numei le pasal kichenna nahin phutdoh in. Hitichun numei in apenna anu apa a insung adalhah a, adam sunga achenkhompi ding pasal khat kom ajot ding tia neigonpeh dungjui bang uvin, tuni nikho jong hin naphattheibohna nachanpa Khailun le Nu Hatkholam Laigilga chanu Ngaijahoi hi anu le apa angsunga tahsa kum 33 lhingset hinkho ahin mangin, tuhin hinkho anei lai sungse hi adam sunga inchen khosa asemkhompi ding, hinkho amankhompi ding, akiloikhompi ding, cha le nao aneikhompi ding, nga nangman nagotpi chapa Seikholen kom jon dingin nachate hon tunin nangma min lhahdohna kahin nei thei tauvin. Hitobang dinmuna eikoipau nangma nahi jeh in, namin theng loupi sangtah in thangvahna choiatna kahin peuvin ahi. Pakai, tunin amalam hinkho um ding dan jouse hetpi pa nangma nahin. Keiho tuna alhadoh hin, alhadoh ho hin, amalam hinkho ding ima kahet nau aumpon. Hijeh chun lungset tah in Pakai in, chanu Ngaihoi, Hoinu, tua pasal amalam hinkho, nangman hinkho napeh, ahin man ding ho jouse ahi, na Lhagao Theng puihoina le phattheibohna nahin chan dingin jong nakhut thenga kahin vopsah nahi. Pakai, na phattheibohna thu kahin sap dungjuiyin, damsunga chenkhompi ding aji toh, ngailut Pathen in ngailutna ahin kankhom in, achenkhompi ding atepi atepu toh, insung mite toh ngailutna ahin kankhom jing jingin, Pakai, kachennau leiset hi phatlouna dimset mun ahi jeh chun, aphalou kiti jouse a kona hi Pakai Lhagao Theng in Hoinu le aji ding ahi, a insung mite ho jouse nahin vendoh dingin jong nalhachan kataopi kit in ahi. Pakai, ama dinga tahsa le lhagao a dinga ngaichat um ho jouse bukim sel a nahin pe dingin jong nalhachan naphattheibohna kahin thumpi nahi. Tunin aji a dinga jong, atepi atepu le insung mite dinga jong, houbung a dinga jong, Christian minu lolhing tah hi dingin nangman hin sem dingin nalhachan nakhut thenga kahin lhan in ahi. Vo Pakai, achesa kum 33 sunga anu le apa le insung mite lunglhaina chanu ana hi bangin, tua patsa malam hinkho neilai chungchea jong hi aji ate akhang lunglhaina hisah dingin jong nangma phattheibohna kahin thumpi nahi. Pakai, tunia hi minu lolhing tah hi dinga, Christian minu dihtah hi dinga, chule ga tamtah sudoh dinga hi nangma min jal a nalhacha in naphattheibohna kahin thumpi a, namin a lhahdohna kahin nei ahi. Nalhacha in ma kabol thei poi Pakai, hijongle nangma min jal a tilkhouna, nangma min jal a lhahdohna, chule vangthumpina kahin nei ho jouse hi kachanu a dinga phatthei hin boh dinga thangvah toh koma ngailutna sangpen pen a eingailu ka Pakai deitah Jesu Christa mina kataopi ahi. Kipa umin, Pathen puihuina ichan uva, kin thempu phat chan, tu phat chan a boina ima umlouva ipuihui uva, hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Phat aban na chal utin tua hi kipapina labung hi asa ding hi, Central Church M Thingjabung, Youth Department ho hi ding ahin, amaho lasa dingin kahin kou in ahi. Chomcha houlimna ho kitol masangin introduce neocha cha hin bol inge kati. Amasapen in chanu inaonu, Ngaijahoi, Hoinu, apenna anu le apa khatvei lungset tah in hin dohpeh u hen lang mipi lang in ngatpeh u le kipa um inte, aveng ding doh hon u. Amani hi apenna nu le pa ahin, kipa um in, atoh hon tan le. Aban le asopi ho hin, a insung mi ho, kei kajet lama tou ho hin, hijongle anung lama ho hin imu thei lou ding ahi jeh chun, khatvei insung mite u jeh khatvei hung dingdoh utin, mipi lang khatvei ga ngah ute. Mipi lah a tou kha nom jongle hung dingdoh peh uvo insung mite. Ding uvo. Kipa um e, hung tou tau te le. Tua hi tunia mou lang, mou la dingte insung lang ho hin phongdoh inge kating. Tunia hung kikhom ho hi akichenna kin a alhalou jong tamtah um ding u ahin. Hijeh chun, tunia hi mounu anu le apa ding, ti api ti apu ding chu koi ham ti henom jong, amu nom jong um ding u ahin. Hijeh chun amasapen in tunia mou la dingte langa, ati api ding, ati apu dingte ni Pathen chu buh chang pumin khatvei lungset tah in mipi lang in ngatpeh u le hung dingdoh peh u le kipa um inte, ahung lhon le. Ati api hung in kipa um e. Aban in, moupa hi pung 12 a hung lhung ding ahi ti thu kija ahin na. Ahile, ama hung ahile, tunia hung khom jouse hin namu nom cheh ding u ahin. Hijeh chun lungset tah in, ama langa hin, insung mi ho touna langa hin hung toupin lang, hilai muna hin khatvei hung dingdoh dingin kahin temin. Lai, stage chunga khatvei dingdoh peh uve, mi namu thei hinte. Stage chunga khatvei. Mipi langin ngatpeh lang khut in japeh u. Kipa um e, khut ama lim nan, kipapi nau khut beng ute. Ahitah le, alim i mel cheh tu cheh ngai. Lamka tui ka moupa hi lam hi hoi hei khau hite. Kipa um e le, ini toupi tauvin lang. Aban in, injua, mounu ati apu ding kati kha chu kana sei hel in Pathen min in ngaidam uvin lang. Tuhin, mounu alhunna ding lang, mou la dingte lang, abonchauvin ahung mipi lah a tou um jongle na. Langa abon a tou kha, tou jou kei theilou mai thei hijeh chun, mipi langa tou kha um jongle, i umna mun cheh uva khatvei hung dingdoh peh un mipi lang in ngatpeh leu hen, kipa um inte lungset tah in khatvei. Pakai min in. Tin tua hung ding ho sese, anung lang ho ding, ading um uvin, amaho hi mounu Amazon te ding lang hi, kipa um e, tou tau te le. Tuhin, houlimna phat chu ina pat ding u hitan. Amasapen in hiche khutol a haosapu, Pu Thongkholun Haokip, houlimna phat la dingin ama ina kou tau hite. Phat masapen in, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Anina a, tunia nungah Ngaijahoi, hitabanga hi houdan thenga keng nei dinga kigel lhahna, nopna ahin nei a, insung mi ho, tu le be, houbung mi le khosung mi toh, hiche kin gomte ho neithei a imu uva, chule tunia jong amun tah le aphat tah a damsel a program te ho iche thei jeh uvin, ama chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen kathangvah in ahi. Chule kasei be nom chu, hiche kho hi sot nailou ahin. Tuni chana hi houdan thenga Holy Marriage jineina nei hi ni aum tai. Chule houdan thenga keng neina hi ama hi amasapen ahi. Khosung le houbunga a jong hi record khat ahitai. Hichun kagel in ahile kakipah lheh jengin, tunia hitabanga chu Pathen in eilungset uva, nisa phatah, nikho phatah, gu le dai kai louva, khosung le houbung sunga dammo veise, thina manna genthei hahsatna, boina umlou hela, insung mite ho le houbung mite ho taona hi Pathen in eisanpeh uvin, ichanu, isopinu, inaonu, keng nei thei dinga lhahdohna kin ho, kilom tah a ibol thei ho hi, kagel in ahile, kakipah lheh jengin. Hijongle eiho nam pon, pon khat in phatthei channa ding kasilpeh nom lhonin. U Chongboi hung in tin, chule Hoinu hung ding in tin, hiche chu kahin silpeh lhon le, keini phat hung kichai ding ahi. Lang ve vale. Okay. Lim kilah jing lai un. Phat aban ilah peh ding u, houbung phat hin, chua hi houbung treasurer Pa Mangnehlhung Dim. Chang khat chang ni sei ding e, kahom thon. Insung mite ho le, houbung mite, chule tunia mou lha hung ho jouse. Nahethem diuvin, KBC Literature Committee in KBC pumpi a Sunday School pilhing Teachers Training, B Vengnom Center Church a jan hi chun kagong uvin. Kei jong hilanga khu pang ding kahi. Ahinla i khu sunga, i houbung sunga hitabang kin loupi tah chanu lhahna kin um jeh chun kakile tho in. Tua hi pung 1 makhai a pat a pung 3 makhai chan hi kin class kalah dam in. Hia chu hiche kin kachai le, nei hethem ding u kin hilang khu kadal ding ahi. Nilhah teng jongle hilanga khu program kanei nalai hin phat kachang kit nalai in. Hia chu kei hi, kei kin kachai le, kahung tou talou ding, hilanga khu kin khat kadal ding jeh a chu. Insung mite hon ita haosapu jong mel kimu tapoi, niti nalou diu a chu. Ngaidam kahin thum ahi, seikhel um le kingaidam ute. Hoinu hi Pendol a hin, Pu Khailun le Pi Hatkholam Laigilga chanu ahin, tahsan chate kiloikhomna dungjuiya chun, Houbung KBC Center Church, M Thingjabung te dinga kachanu, tuni Hoinu, Pathen dan thenga ajineina dinga lhahdohna kin a hung jouse, naboncha chung uva houbung mite hon kipa thu kahin seiyuvin ahi. Hoinu hi kagel le, houbung mite dinga hi kipapi umtah le kithangvahpi umtah chanu chu ahi. Injo in haosapu in asei bangin, khosung houbung um a pat a hi chanu kilhahdoh umlou, ama hi akhatna ahi. Ama hi houbung sunga hin, kei jong khosunga ahung nukhah loi kahin, Hoinu hi houbung sunga hin akimu khapon. Ajeh chu ipi jeh em tile, neocha kasei nom chu, Pathen phattheibohna changin Hoinu hi government service amun, hijeh chun inmun houbung dalha in gampam a ana umin, ahinla Hoinu min hi phat tinin lhaseh le hin, ama min hi kiphah poh hi kaja jingin ahi. Avang alim hi kamu khapoi. Kum masa lang a pat hin na. Hiche chu kholai dung le bayal dunga amin kiphah ahipon, Hoinu hi kapachatna tah chu Pathen houin theng maicham phunga lhaseh ma hin a, ama min in kiphah poh jingin ahinla kei hin alim hi kamu lou hi. Tu chunga hin ama akeng neina dinga hin, ahile ama ahung potdoh hin, Christmas kona hin Hoinu hi amel kamu hi apatna ahi. Amel kamu le tuna hin mipi hijat hin, ama Pathen houdan thenga jinei ding anikho hi pa hi, houbung mite hon jong kakipapi mama uvin kakithangvahpi uvin ahi. Hiche chu chomcha a houbung hin dola kahin sei hin tin, tuna hin injo in chate le pastor pu le vaihahna thupi tahtah chu anei tan, hijongle houbung mina KBC Central Church M Thingjabung houbung mite ho jouse thakhel a kahin vaihahna nom pen chu Hoinu hi nakeng neina hin naji a ding jipha hung hin. Chuteng nalhunna insunga dinga jong moupha hung hin lang, nupha hung hin lang, chuteng le houbung mite a dingin mi phachom tah hung hi dinga hi KBC Central Church M Thingjabung houbung mite hon lhahna kahin nei nahiuve. Chule achaina keiyin, Hoinu in hitabang Pathen dan thenga ajineina dinga hin kipa jalin houbung in nungah Hoinu Ngaijahoi hi dangka 10,000 akigonpeh in, chuteng le department langa, Math department in 2,000 agonpeh in, Women Department in 2000 agonpeh in, chuteng le Youth Department in 2000 agonpeh in, agom hin 16,000 hi ama Pathen houdan thenga ajinei akengnei na ding hin kipa jal in, houbung le department thakhel in keima houbung treasurer pun pehdohna hin nei kating, hiche chu keima kaphatchaina tante, kakipah e. Pute phat hung hi ding ahin, hiche kah a hin pute phat masangin, insung mite pute ho ana kigot jing lai u hin, aloite 2006 batch a classmate ana hi khompi ho in jong, kipat masanga pat a chu phat hi athum u ahi jeh chun, aman, ama phat ahin lah masang ngei a hi, aloite ho kin hi kisufel le ti kadeisah in, hijeh chun Greenwood 2006 batch ho chu nakiman uva ahile, chulanga hin naphat u la dingin kahin kouvin ahi. Pa min, masapen a itobang phat pha eipeu Pa Pathen chu loupina chang hen lang, phat hin mang sot pouving katiuvin. Tunia hitobang kin loupi tah in gondoh piu kaloinu, kagolnu, Ngaijohoi hi keiho loi le pai hon jong kakipapi uvin, kakithang-atpi uve ti vetsahna hi. Mi 70 lang hi kahiuvin hijongle, hiche ho jouse kabol uvin kahung thei pouvin, ijat ham khat hi representative in kahung uvin, kaloi ho seng chu hung doh uvin tin, thilpeh kahin nei uva le hiche chu kaphat hung hi jeng ding hintin. Chule, hiche kahin thilpeh diu hi kaloi ho hung jing lai in ga kisei le, thil hoi, thil pha tamtah um jongle, kahung kihou khom khom uvin, hiche kibolpeh hen lang, kipeh hen lang le phapen inte ti hi kana chepiu khat ahi jeh a chu, ahoi ahoi lou thuchom hiche hi kahin peh diu hintin, chule Pathen in phatthei mabana hin boh in tin akeng neina a, hiche hi kahin peh diu bel hi, mebel a hin nei tei diu hi kakinep nau ahi. Tuni thilpeh nei nei tauving kate. Kanei chai chai u le lim jong kahung kikap pei pei diu ahi. Kipa umin, a classmate 2006 batch ho toh lim ho hung kilah jing lai uvin, Kohima a staff chan khompi ho jong phat ahin thum uvin. Amaho hung kum lha lha u le, nahon phat chu hin la pei pei ding uvin, Kohima staff chan khompi ho kahin kou uvin ahi. Nupi thum le nungak ni kahiuva, huai nungak ni te laka khat in tuni pasal hon nei dek a, program pi chingtak i jang thei uva, kipah huai sa. Hoinu hi mi kiphal tak, mi fel tak ahi a. Huchi komkal a, a joker na pipi tampi um a. Tuni na a pasal di ulian um lai le, amo puak di khat gen ut kahi a, ajak le kagingta hi khopi a sotpi a um a, Delhi khopi a sotpi a um a, SIB Kohima kha 2017 August kha in hung join a, huai hung join a kha kilom tapa khol lou, kong kimel thei thei chiang uva kha, ama, amizia kiman de deuh, mi frank pi khat ahi a. Khopi a kum tampi a um khit nungin le Kohima khua neo chik himahle lampi a kan dek chiang in a mi aman tun tun sek a. Hon sik chen chen zel in chin nang nu sek mama bang ziak a lampi kan hichi dal a siam lou na hia, Delhi khopi a hi kum hiai ja ja um na i chiang a chin. Delhi chu nom joi voi chin chin. Tuni kha pasal hung nei ta dia i chiang in a hon sik sik non ten la na pasal di pa sik jo le chin. Na ma, lampi kan le nuam jo de hi. Numei khong kha i kan chiang a hong kitaisan kha mai thei mo, lampi kim khat khong ang kitaisan le gari hon phu kha din chin. Boss pa di pen chi mai ni. Ama pen kha hoi taka hong len den di. Lampi na kan chiang a le hong len den di, lampi na pai peh chiang a le hong len den di, room sung a le hon tonpi lut din chin, nom taka hong khom thei jo di na u, chi ka gen ahi. Huchi komkal a, meh huan le siam a siam ahi a, ala lut di te kiang a kon gen dia. Singpi bol bang siam pen ma hi, ko group te laka siam pen pen ahi a. Singpi lim tak tak don ta di na u a, hampha kon sa mama hi. Mo hoi tak nei di na u a, kipapi thu tampi kon pe pia ahi a. Huchi laka a kha di tu te, henu hepa te, tanu hichi taka mel hoi fel na nei ziak un a leng kipa huai ka sa a. Pathian in tuni i kha khi ma le Tanu khat kha hanga hilele tapa khat nei be hi chi, nalungvon na diu tomchik kon gen ahi dia. Office staff te, RGOs te um le leng afel dan, agen diu tampi um din kaginta, huai laka seplit le anei kei a. Kou numei dangte anupi mai te chi mai ni. Kuan le kuan hak, pai le pai bai. Office timing jui khol lou u dan dan um. Himahle ama kha timing chet chet a office tung ahun dak 5 khong a kou pai hileng aman dak 5 le kim dak 6 tan khong tu gige mi kuhkal mama hi promotion le hong mu pah din gingta a. Amaban hinkho dia leng Pathian in vualjol tou jel hen lang, mou manpha, ji manpha le ta tampi nei din hon gingta, nu manpha leng hi din, best wishes kong pia uva. Tunin hithei tampi nei kei ma leng, kou office a lomte thil lianlou chik khat present ut kanei uva, huai hon piasak dina ka loipa ka samdei hon toisak hen lang. Huai le kin le buanga ama deidei di chia ka kan uva le adei pen pen khat hon gen a. Huai pen kha kin a kin a hoi asak le sak lou chi le lou hoi a hoi ahi. Na mano di lampang a na toi teitei ding, manpha taka na jat ding, huai kha jang a an ne khom teitei di hi uo. Huai le kon gen ahi, huai sansak dina hoi nong ding le ka chia. Hiai teng kon gen dia ka gen khel kha koma le ngaidam i kingen a tuni program hoi takin jang ding leng, ka thutop nan kon gen ahi. Kipa umin Pu Khupkai Haokip amai ding ahin, ama kisah jou le manpha in lahpeh dingin kou in ahi. Tuni ka gel le ka kipah mong mong in ahi. Ka kipana sangin ka vetna jouse ka kipana ngen chan ahi. Hichu ka kipana ho kan sei ding ahin. Akhatna chu, janlha hin, hiche hall langa hin ka gache in, hall kisem dan ho, ahilou thil um dan ho hi ka ven ahile, nom kasa mama in. Hitabang hall hi, golnopna kahung lhah na hoilai mun hijongle, akhat nai nalai in ahi. Thengsel a, ka khosung le houbung sunga hitabang um jin, ka kipana sang lheh. Ahile, van lang ka vet le van a kinim, ka lungkham. Tuni khoa go ahung ju kha a hiche hall a, ipi ham, man thei louva um ding ti ho chu ka gel le ka lungdong behseh. Ka dip a phuphu jing, ka dip a chai, ka lungdam nana. Insung mi langa tou phat na chu ka sei lou ahi ta, ama khu a pute tu insung mi ahi ta. Kei jong ka hung den ahi ta ne. Hichun, gel a le, kipa a um mong mong, Hoinu hi hin bul lah deu ta leng. Insung pen dol chi dol han khat hin sei kati. Mi kimkhat jong chun iti ama khu, amaho pute ham ti pa chu na um thei ahi jeh chun. Keiho hi, ka pute ho hi thum ahin. Atahpen hi Mangkhose ahin, abana hi Mangkhup ahin, athumna hi Chungkhoyam ahin. Chungkhoyam chilhah ho chu kahiuvin. Hiche ka pu Chungkhoyam chun pasal ni le numei li ana hin ahi. Hiche lah chun ka pa teni, pasal teni jong aum tapon, aban le ka ni te li lah chu tuni nikhoa Hoinu nu hi aneo pen ahi. Adang chu ahile, ahenpen hi ken jong hiti tah in kahe behseh pon. Kol langa ana jin ahin, Molong Tuinom a. Phat chomkhat jouvin Tuilip pang langa ana leng lha kit in. Athina jong kiche talou. Amel jong itobang kihe talou hita hi. Kikhen pai jal a matha kahi tauvin ahi. Abana hi, ahile, ka ni Halkhoting ahin, a Molnom a, U Jangngam nu, Molbung Jang Haosapi khu ahin, ama adam nalai in ka kipah in. Abana hi ahile, Laichang lei khoa, Pagin pa, Pagin nu, ka Gangjang sei ji chu ahin, ka ni Hatmong jong ana um tapon. Tua hi aneo pen, ka ni Hatkholam chanu ahi. Hichu ka hung pen dol uva, ka pute, ka tute ahung hina dol pa chu kahin sei ahi. Hichu ahi. Tuni hin, ka u te dang ho, kasep deu ti chu kalunggel a kanei hi. Ahinla, kathah gel kit na kahi le, ucha cheh kihen lang, pute cheh jongle, alaiholpa chu kahin, tuni nikho dinga aum chu. Hichea chu kiding hile, katunu in, kapu hi, ipa kachungchang, kaloupi nikho ding nom lou ham, ti khat agel dem tia chu. Akidamna nana chu, seithei seimo thil chu ahin, eima tah din ding ahi ti pa chu kahin gel a, keima kahung din ahi. Chu ahin, aban le, thusei them ho hi, asei le gom than hin, thusei akithil lou a chu, hung sot mai thei. Kani le kagang, kani le kagang jong hi, kana hetpeh ahi, chunglanga chenga patna, matianga chenga patna. Amani jong insung nomsa hipon, genthei tah a hinkho aman hana hung kivah ahiuvin. Tuni nikho hi kavetna kahi le, genthei hahsatna tamtah natoh lhon jongle, Pathen lhakang louva nabel lhon jong, Pathen tuni nikho hin, amani jong khamkham in masang chan chun phatthei ahin boh in. Insunga jong kahetkhel louva le, tunia Hoinu katunu hi ali channa, Pathen dan thenga kilhahna hidingin kagel in ahi. Thanglen ahin, chule Kikim ahin, chule Chachan ahin. Tua hi Hoinu ahi kit in. Hitobang kin loupi tahtah hijat nan chai hon hi kagel a le Pathen jal ahin, hijeh chun Pathen kathangvah na ahi. Kagang jong hi mi kiphalam si behseh ahin. Hijeh chun kagang te ho jouse insunga kavet a le kani te ho alhunnau, ajinei ho hi kagang te ho jouse hi mi pha ngen chan. Kani te hon adei dei a kei thei ngen chan a kitoh kha. Avang pha thei lheh uvin na. Hiche dungjui chun kani te ho jal a jong hi a inchen u pha ahi doh ti jong kagel in na. Kani te ho jong hi kapachatna asang asang thei. Hichu ahi. Hichun aban le, kani le kagang chunga kakipana kahin seina hichan chu hin tin. Aban le Hoinu chunga kakipana hi ipi ham tia le, ama le ama hung kihambol a, Delhi a hung um a, service ahin jih doh a, ahile service ahin toh hi Kohima langa hung, kana gel dan a chu Naga lang ho khat toh kichen kha dem ti pa hi na. Kalungthim a hi kana gel thupi pen khat ahi. Hijeh chun phat hoi, phat pha khat kimu a le Hoinu hi chuti hung kan le, Hoinu jat dang toh kichen hin. Eimi mama, eilang mama toh nakichen ding ti khat hi senge ti hi kalunggel a kana nei hin. Hiche masang chun hilai a isopi, eima, ijat nam mi mama in dohna hung nei le, hiche a chu aman hitobang lunggel anei a, eiho jat sung mama phungchanna anei ding jeh hin, ama chunga kakipana asang lheh in ahi. Chu ahin, tuni hin kei apu hina in, imacha jong kakithopi jou poi, chini se khat cha jong kape jou poi, kipa thu kasei hi ahi bep ahin. Hijeh chun, imacha pe jou hijongle, Pathen in, chung Pathen in ama hi aphungchanna, vangphatna, ahilouleh leiset a jong angaichat ho jouse Pathen in pe hen lang, alhagao hinkho dinga jong Pathen in pui hen ti pa hi, keima apu hina phatthei kabohna le Pathen koma kataopehna himai tahen. Chuchu hi intin, aban le api toh ponve hoitah khat, ahoi ahoi, kadeipen tah khat kahin chohpeh hon in, chuchu api hung intin, hin vepeh intin, chuchu phat chaina hung tante. Abana in kisahpi ding uvin, insung mite phat hi ding ahin, hichea insung mite akigong penpen in, tua phat la hung kumlhah jou jou le, hon in lahpeh peipei ding uvin, insung mite temna kahin nei ahi. Amasapen in, damna hinkho eipeuva, hitobang kin loupi tah eimusah u, eisempau Pathen thangvah in um hen lang. Chule tuni hi kipa ni ahi hin, akipana pat achai chan geiya hi kipa thu isei lhung kei diu ahi. Hijeh chun mipi ho jouse, ei ngailu chang ho kakou uvin, ei ngailu ho jouse nahung kit uvin. Tua hung theilou ho boi didi tan tin, nangho jouse chunga jong nei ngailut jal un, phat nahin peh jal uvin, insung miten kipa thu kahin sei uve. Hichu hin tin, tuni insung mite houlimna ding hi kamin jong ajao pon. Keiho lah hi asei thei um hen lang adang in sei le kati le ahung kitol tol le, adeh deh in kanao Thangkholen ahin, kachunga pa jong Thangkhomang ahin, kapa Khailun apa min pu chi, amani khat jo jo hi ding le ti chu kei dei ahin. Ahin, Pathen phatsah lou hin tin, ka u toh hin kakitep tep jeng hon, che tei tei ding, na houlim ding kakiti hon in. Ahile, ka u chu jan hi ni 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 thum masang chun ahung dammo in, antibiotic hoitah nata, thu nasei thei pou pou la kahung pohdoh ding, iche ding ahi kati le. Tujan chun kakihou hon le ama jong nommo asa lheh jeng in, a-o jong asuh kit tapon. Alangkhat a chun, chu chu mi lai pui le leu chu boi thei ahi a chu, phailang khun tuna hi kavetna le mask jong khat cha kibol poi. Phailang chu hitabang dinmun a hi mi jousen mask kibol ji ahin, strict lheh jeng in. Hichun kan puidoh lou jong chu, chate hon man, kapa mo pui pui in hung hadam monte ti le, aman jong hoitah in, henu le pa koma nasei o, anti in kan dalha kit tan ahi. Chuchu ahin, adeh deh in, tunia hi insung miten kasei nom u chu ahile, mipi chunga kipa thu ahin, ken kan sei ding hi, insung lang jong keiho le keiho hung kipahcha uving katin nahon jong nahetthem pi uvin lang. Insung a hin, keiho mi lhom te kahiuvin, langkhat a chun, Haokip akiti le, Telsing ahi kit in. Telsing lah chu Maokot te kahiuvin. Chusunga keiho insung bom a hin, keiho jong hi, keiho khai a dinga chu, a upa lang te ho hi kahi chauvin. Chua hin kapa le kanu hi Maokot langa pat na hita hi kahung um u ahin, adeh deh in kapa le kanu jong hi, genthei hinkho sottah ana mang hon in, pute paten chagat kile iti bang uvin, tuni hin hitabang ho, kin loupi tah ho ahin bol thei hi, hoiya hung kon ham, amasapen a Pakai a kon ahin, insung miten, ibonchauvin Pathen thangvah utin, kanu le kapa chunga kipa thu kahin phong in ahi. Anina chun hiche boldoh hi hoiya hung kipan ham tile, a u teni kanao Thangkholen in, lunglen tah a, hitabang kiphal theng tah a, naonu lhahna dinga thil ho jouse, Thangkholen le Lucy chu aum le, ajou chun amani chu idinsah ahi ve. Leilen le Lucy hung ding hon u. Hiche a u teni ahi. Amani jal a hi kanu le kapa jong mipi lah a hung maipah a, keiho jouse jong kahung u ahi jeh hin, amani chunga kipa thu kahin sei in ahi. Ho hi ahile, ajou a, chulanga houbung hon asei bang uva chu na, ho hi, mun chom chom a kaum u le, kei jong phai a kaum, amaho hi va um, amaho lekha sim service ahi kit na ahile, hiti chun kakimu behseh jui pouvin. Tujingkah chun kahung lut lut chun, aloi ho koma hoitah in sim tau kati chibai kaga boh in. Ken jong khatvei nivei kana mu chu ahi nalai in mun chom a um jeh in. Ahin Pathen lungset in, ama hi, amin hi Ngaijohoi ahin, Ngaijohoi kiti hi koi min alah ham tile, apute langa alah uvin. Ajou a, apupan ahin kou, U Seithang loinu, U Ngangai min pu ahi. Niamjangai Ngaijohoi ahin. Hanngai Ngaijohoi ahin. Ka U Ngangai hung chu hung ding e kati. Oh. Ama khu amin put nu api ahi e. Hichong chu mipin themkhat chakhat het diuva chu kahin sei ahin. Chuchu ahin. Keiho jong ding kha behseh lou kahin, ajou a pu nasei bang chun. Tuni hi, hitabang chanmun kachan jong hi Pathen in eipeh e. Pathen in phat pha eipeh tin, tin kagel in, Pathen kathangvah in, chule ka inkote ho jouse jong kipa thu kahin sei in. Athumna chun, tuni, niso amasa hon ahin sei tauvin, weather jong ahoi in, i pastor pu uvin, lungkim tah in, vangbohna, taopina, lhahdohna nei ho, Pastor pa chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule hilanga kipah tah a mopoiya hung ding ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, abang loi hi, chi ho ho hi, akah kah le, angaicha, adeicha, kiti mai le, ahung um ji, kanu le kapa jong in hetsah jong in, kakihou ji uvin. Ahin ken kasei chu, eihon ipi sei u jong le hen, Pathen in agonpeh pa chu ahi phat le, alampi hung kihong tante, ti hi kanu le kapa kana sei ji ahi. Tuni in, hilanga Lelen te chu Pathen in ana gonpeh u ahi di dan, eiho chun kihel ji lou ahi. Amani hi Pathen jangop dinga in gondoh thei uva, adeh da ho hoi in jong, nu le pa sei angai a, Pathen agin a, hinkho kitup tah aman jeh a chu, tuni mi jatpi manga Pathen loupina iphondoh u ahin, ho hoi chunga kipa thu kahin sei ahi. Chuchu hintin insung mite a dinga sei ding. Chukit le ama jong ahin dan, akhan dan, chule aum dan ho hi, tulai in mi tamtah in, insung mite phatna chanu ahile, keiho vang hil tapouvinge, ama jong natural tah ahitan, numei le balke kiti ahin, alunlunna chu balke lah a hung jao to mai thei ahitan. Hijongle, mopu ho koma themkhat chakhat request kahin bol nom chu, tulai a hi igel tobang lou hela, imounu jong hung kha mai thei. Ahiloule iginchat sanga hung pha mai thei. Ahi ti jongle, jinga pat a khu, aphung jong hung kikhel ding ahitan, amin na jong aphung kikhel ding ahitan. Hijeh chun phatah a kachanu, kanaonu hi nahin dom thei diu. Phatah a nadom uva, chuteng le, hitia chu nacha, namou hilouvin, nacha tobanga nagel uva, nahin kisim diu chu kakinepna ahi e. Chule, ho hoi jong, nalhunna te, namajon te chu, keima kathina mun ding, kajotna mun, ka u kanao, phungchang kahitai ti hi nageldoh a, namajon te nangailut ding jong chu kahin temkit nom ahi. Chuchu hintin, haosapu chu chi tamai thei ahin, tuni hilai khu jong hi kei jong kahung lou ni asot thim tan. Hijeh chun, haosapu jong chu kapahcha nom in, ama jong Pathen phattheiboh intin, akhu jong hung kikeh intin, chusanga ho jo, pha jo jo, houbunga konin, nungah gollhang tuni hi example in nei utin, chusanga loupi tahtah hin boldoh theina diuvin Pathen atao utin, haosapu jong Pathen phattheiboh jingin kati nom e. Chuchu hintin, chomcha ken jong mipi koma kipa thu hin seina le, keiho insung thu themkhat kahin sei u chu. Ineo a pen a, aneo a pen hinkho thu ho akisei a le chun phat jong hi sao tah alah ding ahin, sei ding tamtah um jongle, kipa thu sei tagom a, insung mi thakhel a kahin sei hi keiho jouse insung mite nan sei tai tin neilahpeh uvin lang, seikhel, seival um le Pathen minin kingaidam u hite, chan chu tante. Insung mite adang jong ding nadai ta chu kat ka hi. Jongle, amaho jong phat mang athem uvin, tuchan a phat mang ho them tah a imanpi jal na chung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tuhin phat aban in achal ding ahitan, tua hi tunia vang ithumpi u, chanu, iloinu, inaonu, hoinu, phat hung hi ding ahin. Ama jong Pathen umpina le Pathen phattheiboh chang pumin, aphat te ho ilupi diuvin ikou in ahi. Amasapen in hitobang phat pha eimusah Pathen kathangvah in, chule tuni chan geiya kahinkho eihoipeh a, hitobang program eimusah Pathen kathangvah in ahi. Chule tunia hitobang kamu thei hi, tuni hitobang nikho kamu thei hi kanu le kapa jal ahin, amani chunga jong kipa thu kaseiyin, aban le ka u Len toh ka u Seneo in jong mopohna ijakai eilahpeh lhon a, pan eilahpeh lhon a, amani chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule aban in tuni hitobang program kigonna chunga gelkhohna le ngailutna neiya hung kalsong ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, houbung mipite le ka khanglai chonkhompi ho jong na pan na lah na thei chet cheh uva, na pan na hin lah uva. Chule tunia program akiman thei tah jeh in jong naboncha chung jeh uva kipa thu kahin phong in ahi. Hichan chu tan tin keima phat, chule kipa thilpeh neocha kahin pe nom in, amasapen in Pastor pa hin pe le kipa min. Chilang veu na le. Abanin houbung mipite ho lamkai khat penpen hung kilah peh le kipa mite. Abanin nute lamkai khat penpen kilah peh le kipa mite. Abanin pate. Nang veu na. Abanin khanglaite. Khanglaite, khat penpen. Abanin Jingneichong, tunia lai sahpi nu, ei kasah nu. Hung lahpi le kipa. Hichan chu tante keima phat kasei bang le ngaidam in lang kasei kha cheng cheng le Pathen phatthei boh pi tauvin kipah. Chanu nungah Ngaijakhoi a konin thilpeh dohna ahin kipa thu ho seina phat ama phat chun man nei tauvin, Pathen in eilungset uvin, sa jong sa behseh lou, dap jong dap lou, weather nomtah eipeuvin ahile Pathen in thangvah uvin. Tua hi phat achaina lam hung hitan, tua hi insung langa bepa phat hung hi ding ahin, phat eilahpi diu hi Pu Thangmang Khongsai. Aman phat chu eilahpi u le kipa um inte. Amasatah in tuni tabang hung lhun ding, tabang program akigon til a pat in nakilungdong mama jengin. Lungdon behseh teng le taona akimang jin. Tu hun chan gei hi itaona jal in Pathen in puihui uvin. Itaonau sao jing Pakai Pathen anga amasapen kipa thu kahin sei in ahi. Chule anina in, tuni a kin thempu a eipanpi u, Pastor pa ahin, tolsung haosapu ahin, chule tolsung houbung lamkai ho ahin. Nangho chunga jong insung bepa hin kipa thu kahin sei in ahi. Athumna in, tuni a moupui a hungte pasal lante hi, tuni lolhing tah in hung uvin, kei toh kakiha bol uvin. Nangho nahet phah lou diu ahi. Thu ahin sei kha chet, kasei chu nabol soh kei diu. Hichang kamu jou poi, nahol doh diu. Khiba, la khibang hoi tah hi ding, kasei chak gum tah kakhoi a. Kasei bang bang a ho lolhing tah ahin bol uva, tun jong lolhing tah hung jeh in, mopui lang te ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule, alina in, tunin a, kin le dong tampi nei a. Toh ding, chena ding, bol ding tampi nei a. Hiche ho nan dalhah uva tunin a lai program jemhoi ding le supi lhing dinga hung kalsong pu le pi te ho ahiuvin, nu le pa te ho, u le nao te ho. Nachung uva insung bepa hin nan sei jou lou kipa thu kahin sei in ahi. Hicheng chu kipa thuseina a isei u hihen lang, achaina in tepna khat kahin nei nom in, ti chu kei chai, phat chaina hi ding ahi. Ajo teng le, koima nu le pa, pi le pu, u le nao, gol le pai te ho kikhen cheh lou hi lai lang khun in langa ankong kibol in. Ibon uva ankong ilui cheh diu, ineh khom cheh diu ti chu achaina a tepna kahin nei hihen lang. Insung bepa hina a, kipa thuseina le vote of thanks hichan chun chai tang kati, kakipah e. Reverend Kaihokam Chongloi, ama in phat kha taona le ankong dinga taona in neipi ding ahin. Ankong dinga taona hung kinei chai chai teng le, chibai bol nom ho dinga lang i phat hin, amimal tah a koi koi jong la bu nom chan in, tuni a lhahdoh nu chibai na bu thei u hi, ti te hin kasei nom hihen lang. Tu hin, last imu cheh ding u hin, ibon chan Pathen loupi dan ding u tin ana sa khom u te. Phat chomkhat din ileng khom un. Tun kikhenna ni alhung tai. Kalhau ve, damsel cheh uvin. Phat chomkhat kikhen jong leu hen. Sopi ngaite kikhen nung teng. Mol le lhang in eikhen jong leu. Ikilungset nau vil pou te. Lungset jing valpa vah jing hen. Phat chomkhat kikhen jong leu hen. Khatvei ikimuto kit diu. Pathen in eiching jing u hen. Ikimuto kit kah siuvin. O sopi deite kilhahnan. Vanjal in chibai kabol ui. Imo nau kingaidam ute. Pathen vangpeh ichan Pathen henga taona nei u te. Phatthei chamkim kachan nau, kapa ngaitah mai u ka Pathen u. Nangma nahi jeh in kakipah uvin namin kathangvah kit u ahi. Tunin jong Pakai, nasohte, nachate taona neisanpeh uva. Hiche kachanu, kanaonu, kasopinu u. Ama kilhahdohna kin a kakimanchahna ding uva, nangma henga kataona teu neisanpeh uva. Phat kapan uva, nangma henga kakilhan bang uva, nangma neipanpi uva. Kisuhnoh phatna le boina imacha umlouva, nangma panpina kachan jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah kit u ahi. Hitichun Pakai, phat lomtah in, nangma loupina pumin hitichun kinte ho jouse kachai thei tauvin kakipah uvin namin kathangvah kit u ahi. Chule Pakai, mihing tahsa hing kahi nalai jeh uvin, kakimanchah nauva, kaseidoh u, kasahdoh uva hin, nangma deilou lam kaboldoh u um khah le lungset in nachate neingaidam un lang, ahinlah, nalungdol a kaboldoh te ho jouseu, kaseidoh te ho jouseu, ajat jat a phatthei neibohpeh ding uva nahenga katao kit u ahi. Chutoh lhonin Pakai, hitichun tahsa hing kahi nalai jeh uvin, kakingailutna jal uvin, kakihepitona jal uvin, nelou donlou thei jong kahi ji pouvin, hijeh chun, insung mite a konin, neh thei dingin, hitichun, an le tuite ahin gong uvin, hicheho jouse jong Pakai, lhachate hon meisel a tuisel a, chol le nang a genthei tah a hijongle ahin bol uva, neh thei ta dinga aboldoh thei tah jeh uvin kakipah uvin, amaho chunga kakipah uvin, amaho jal in namin kathangvah kit u ahi. Chule Pakai, kaneh ding u hi anecha sun a dinga, tahsa oivana, thisan pheleu a apana, thahatna kanei uva, kadampi uva, phatthei kachanpi theina diuvin, neisuhthengpi uva, phatthei neibohpeh uvin tin, kakikhendoh kon uvin, namin thangvah tah thon, mabana nangma panpina ngaicha kit in, eingailu uva, eilhatdoh uva, Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o, Lingchi tan boinu. King nei dingin sol tange. Hamsa pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o, Lingchi tan boinu. King nei dingin sol tange. Hamsa pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Pakai na cha hi aking neina a hin panpi jing in. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o, Lingchi tan boinu. King nei dingin sol tange. sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Ti bong sa ti chak ve. Anga jo ama na ni ni na. Anga jo lo ama na ni. O ka chun ngai chi tang ka te, kei ngai ding ni. Ka toi don lai nu le song le, na thu hi ne mol pong ka te, sing sung le Pakai lunglhai na i. Pakai malsomna toh hung lhon nange. Pakai na cha hi akeng neina a in panpi jing e. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna lampi hihen, singsung le Pakai lunglhaina i. Ol, ol in chi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamjang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka chun ngai chi tang ka te, kei ngai ding ni. Ka toi don lai nu le song le, na thu hi ne mel pong ka te, singsung le Pakai lunglhaina i. Ol, ol in chi nge he no. Kei nei dingin chi tange. Hamjang pha a ka hung kit te. Pakai malsomna toh hung lhon nange. Chule sani, nulam kikhop sani kiti na ti hetna chu. Cha keng li hi ana. Chili. Chu tan pho tha. Sani kitha. Keng li na. Chu. Ajole. Kidohna kani hi chu chu ai ho. Sabani ho hin het. Ana, sei ve chai ta le. Ajole. Chi. Mo dap ju, mo dap ting kiti chu na. Mo dap ting kiti chu chi. Ka hai. Chi. Mo dap ting kiti. Iche hi jole. Na. Na. Keng ya. Thilou achai lang ihung tung tauvin. Jani la chu mopa langa konin kipa thilpeh ponsil ibol chai tauvin na. Tua hi monu langa kona ponsil pehna kipa thilpeh ipat diu ahin. Ipi hijongle, kahin kou kou chu nahung dindoh diu. Laiya, inneinu le benu in aban ban an ti di jin o. Anina in, Suthang. Pasal sese tol masat diu ahi. Tham tham lou le na. Athumna in Sulal. Sulal. Alina a Supau. Supau. Nisan na kon chu ha va lo. Angana a Suhau. Anal thei e, Supau, Sulal, Suhau. Asong na, asong na, asong na ka hi ve. Agupna jong Sumang. Ken la tang e. Asagina a Gollhang Seijamang. Gollhang Seijamang. Agetna a Gollhang Boboi. Nu, naupa. Hung le pha di. Hung le pha di chu. In ko vo. Hung ama, ama mo mo. Ama mo mo. Themkhat. Pi a. Nisa kikhosa hi o. Ha va lo ham nisa na ko. Hung ma khin jat le chen. Ale hi di tang. Eh, phata chu. Akona a Tanvir Tupa. Ama, Tupa. Ama hung kila le pha di. Pabem. Talvin, Talvin hin puyo, Talvin hin puyo. Talvin hin puyo. A um na la le na ama hung kila. Ama mo mo la sa na. Ahung e, ahung e. Goi nu, nao pui di. Nung che tao. Che tao. Imi ni ki su. Ka ki ha di ka. Asomna a Hoimang. Hoimang ha. Hoimang. 11na a Holngam. Mai ka het kha le le. A hol te ang kipan de te ka. A hol te. A hol te na mu e. A 11na a, a 12na a. Thanglet. Thanglet. Napa Thanglet chu. 13na a Paujalal. Paujalal. 14na a Neneo Bepa. Ama hung et kha te. Mu kha hin na te. Ka kinah pi jeng pa chi. 15 na a, Henthang, Tubun pa. 16 na Hencha, Tucha. Hencha, Hencha. 17 na Seikholal, Tupa. Pu Seikholal. 18 na Holthang, Jolpa. Holthang. Tua hi numei a. Ajo chu numei ho ngen hung lai ta, pasal ngen hung lai ta. 18 na anu Neikhonem. Ani na a, Hoilhing, anu Len. Hoilhing. Holma, hung la pio na, nanu. Hoilhing. Hoilhing. Anu. Tumna, Tingcha, anu Len. Anu Len, Tingcha. Tinga. Tinga. Tinga, anu Len. Hiche hi nanu di. Hollhing, Inpi, unu. Hollhing. Umlou ham? Hatlhing. Hatlhing jo ahi. Hatlhing ama. Hatlhing. Vahneikim. Mi unu. Kim hung to. Vahneikim mi unu. Achi ta ngala piu. Ko tik tik ta na ta. Yo, soi pi. Ngaihoi. Ngaihoi. Apu pau. Hung lou ham? Hung lou chu. Nang la yen. Nang la yen to. Nang na ki ta. Nang ta chu. Themneilam. Themneilam ham, Themneilam ham? Themneilam. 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 Nenglhing. Moi akiti jeng in koi ham? Koi ham Moi? Somang, Somang jinu so la pi to. Moi. Ana le amin chu chang kim bol, MOI. Moi ti dan. Moi kiti a kiti jeng ana. Chinkim, anaonu. Tingnu. Lapi. Kimneichong. Pinu. Kimneichong. Solet Haosapu. Lai ki kin. Ko ha la thei le. Kon la thei di ve. Keima mang ka la thei ta. Hoipha, ko ha Hoipha. Hoipha chu as ning boi hung hai na na. As ban la ning di hui na. Phelva. Ai jong chu. Phalva ham, phelva ham. Phelva. Phelva. Niengvam, Jolnu. Hung o. Benu, Vungthennem. Kei nei bol lou chu na. Ka bol di thanom sim dan. Ngai a va. Ngai a va tubul. Chan chu, kon silpi a ka bol thei chan, chan chu. Thingnam. Ni dan, tai. Thingnam. Ha? Thingnam. Chan no hoi pi na, ban ban a ka mang ya na. Kya ni. Nan pi si. Zo a chu, jani lha a pun, kilang le na, na, tua i bol pau. Tua hi thilken, Ngaijahoi, Haokip, thilken, kiti na. Sahap, akhuma, Saipikhup, Sahap. Tua chu su di hilou na, hilou, la, la, Sahap, nei ho chi. Chule, Longkai, na. Ana i khat lang, Longkai, Tucha. Kongvo, Nam, Sumken Bel, Belsa, Belsa, na. Chu chu hong na lo do. Ada pun ka pi o, chu chu ka dinga chu. Hung o, hung o, hung o, hung o. Belsa nga he ta na. Tua Belpa nga. Right? Kongtong ni. Bucket li. Bucket. Basket na. Basket ni. Basket chu man chu leng to cho. Okay, ti chu ham. Right na. Glass khat. Right na. Glass. Mo kham. Mo kham. Almirah. Dinner set le ta. Almirah langa khu, sofa. Sofa almirah langa khu. Tua chu dan bel chu ni chai. Sofa ho chu a umna langa ho. Sofa ho chu umna langa. Na. Ama a si si chu. Koima um. Almirah khat toh, sofa khat, khat hilai a um. Akeng get na pu. Nu lam kikhom tai ti hen ne. Chu chu tin. Chi mo ting kiti. Lam kita. Ke lam. Che jeng ya kila bo. In lhun masang jeng lang. Ka pe ya on. Sarpai ho jong kam bo. Sarpai ho jong kam. Chi jou hile, nu lam ho phat khat kipe din hijongle, thil i kipe tu nau, ima jouse ka jam jung i toh pau, i chai nau. Pathen in kipa thusei na khat ning kati chi jou jou le, nu lam ho in phat khat la. Ana kisim lang pa henga tao chi ti ve. Ka kipah uve Pathen, na lim mel pa na sem, mihem chate hin Pakai. Ka len dau leiset in Pakai ka pen doh louvin, custom ka nei cheh. Custom dungjuia ka thilbol ho, ka toh ho, ka tham ho pa, nangma kithopi jal a. Kipah thanom tah ka chai thei tah jeh un, Hallelujah tin nang kipah thusim ding kan thang e pa. Ka bol ho jouse u Pathen, ka tu ka chaten jong avet uva. Ka che topi peh uva nangma min loupina ka man topi peh na diuvin jong nang ka tao pa. Nei puihoina jal uva, tuni chan geiya boina umlou hela ka chai thei nau kipa thusei kom kom a. Ka thilbol ho jouse u kihou dinga kilungset kingailutna pun ahi, nangma min loupina thei din. Nanga kipa thusei in hing pop ka sum la kum tao ahi. Na po yo lo di cho. Pastor pa thu um ta lo, pastor pa um ta lo. Ba ke ho. Ho to vin, phat chom khat hin lau vin na. Kipa min ka ga ton u hi in. Tuni chu khulanga, nu lam phat man di dan ahi in. Ahivanga chu khulanga mipi lah a man sanga chu chi kona, nulam phat um thotho ding hi jeh a chu. Mipi lah a, ipi ham khat i sei sang uva chu, eiho le eiho, i kihou chu ka dei uve. A set a phat nai jong le, a het tu ding eiho hi jeh uva chu. Mipi lah a kihou pou ding ka ti uve. Tuni nulam, Ngaijohoi nulam, insung mi ti ding ham, a nulam numei ho tina hin na, a u a sopi numei ho, nulam sum kidong ji ahi in, hiche chu mi 60 min ka dong doh uve ti chu jong ka hin phondoh nom uvin, a nulam 60 ka um uvin, ana sa thei ahi uvin. Ti jeh a chu na haimil lou ding, 60 jong chu ahung, agam chu amaho kisim nailou ahi in. Mi 60 ka hi uvin. Ti jeh a chu pasal hilou nalai numei 60 kiti chu mo tui lou hi na. Ti jeh a chu na kihet cheh cheh diu. 60 chu lhing na ba me hung doh soh kei ti ni bo. Ta hi 60 hung doh ba ti le. Sai doh sa pa na hung leng jing diu hi. Keiho style ti chu hi. Minute 1 sunga. Kho lou, ka kou lou le ba hung lou diu na. Ti chu hin, tuni hin, Ngaijohoi hi, a kilhana chun, ka um lhung pon, ahivangin kei hin thu ka khol in. Hoinu hi tabang hinam ti hi ka khol in ahile. Ama hin thu asei na am, ipi ti am, kap am, kap lou ham, ti ho hi ka khol chu. Sol doh thei hinam ta hi na. Ahile, ajao lhung ho chun. Akap e, ati ve. Akap lou lom lom le nahong chu iti kape ngam diu ham na. Kap thei lou jong chu ithei lou hin, chuti chun. Keihon mao pat numei te hi akhoh a kakhoh thei u hin. Akhoh, khoh thei kakam u jong phalou. Kakhoh a kakhoh thei u, ahivanga chu. Corner khat na hi ngailutna dimset kai ve. Ati chu hoi chu jong. Pasal tabang hi chu, khoh bet but kom ve leu chun akhoh a nakhoh soh. Tohsah diu chu na, nakichat diu chu. Ahivanga alungthim lang khat na khu, side khat na khu. Ngailutna nasatah a nei tho ahi, ti jong chu ana he ahi na. Hoinu hi nakipui diu ahitan, chujeh hin anu lam ho jong hi nei geldoh jiuvin lang. Itobang ham khat na Hoinu in mitmona, ham seithei lou, lunghanna in boldoh kha le, tunia hi. Koima chu koma nasei lou diu. Number one, kei hung kipedoh kahin na. Kei koma, kei kom tei louva, Hoinu khuti, khuti. Hiche ti ho chu nasei lou diu hi. Ajeh chu tunia hi Hoinu a dia hi hung kipedoh kahin. Kei toh kihou diu. Chua chu akhoh le ken. Kanu lam ho, seithei theina koma kan sei ding. Ti jong chu nana het diu tunia hi, Pathen kalim hi ni kimelchih ding. Hoinu thu kiti mun danga kisei thei lou ding. Kei koma hi nan lhut diu, chi phat le chu kihou ji ji diu. Hei, hei, le nalim kahai ding ta. Kahai ma pui na lou le phat che na. Apha lou le kei koma nan sei diu. Apha lou, apha lou le kei koma nan lhut diu hi. Hahsa thei jong le kahung kipedoh e. Chu chu hin tin. Hoinu hi avangpha in mi 60 in kalhah thei, keiho hi avang avangpha u chu, keiho hi kakilhah lai uva chu bel hiti chakhat hi kakipoh jiu. Cheng 5, cheng 10, 20, atam pen a 50 kidong ahi. Ahivanga ama hi tunia hi 100 khat bou kadon u ahi bou ve. Ngailutna vetsahna hi bou ve na sum atam a thum thupi pon chi chu tua hi, tuni chu kavet la, chulai a kapate hi. Ha liu kha dan chu kalai hun a chu. Hoinu jong chi ta dinga thil tamtah kipoh kit nalai. Ahile ta hi nahoi mo sol ding katiu le na kalai u na in tin. Kei chun hi lou ve dingin kati le. Sum hi nana kithim got tamo ngai in tin. Hoinu hi jong hoi langa ham sum kape diu ahin, jou phat le kahol mo le phat ta nan hol doh diu hi. Hoinu chu, atunia kasum don doh ho hi keihon kape nom u hin na. Chua chu, Hoinu kamu lou le. 10000 imacha hilou ding hi, oh. 10000 imacha hilou ding hi. Chua chu katet chan. Asum chu keiho khut a um thei talou. Kape doh ta jong akhut alhun ngai jeh a chu. Ta hi Hoinu chu hoiya mang phaten hin holdoh uvin lang. Isum u chu ipi lut diu hin tin. Hiche bou le chun. Kalhung dim theina na de he. Adimset na kalhung ding ahitai, athil alo to. Hichu hin tin. Isum u chu hoiche tamo. Hichan chu nulam te phat hin tin. Kiloito ho chu keiho hi, athemsa kahiuvin, nangho hi kiloito, kisatto ho chu ina ti diu ham na, kiloito ho chu ibol uva pha am ahilou le. Kasei sei ho. Nale doh jeh uva pha am na. Nangho chu kiloito ho ready made kahi tauve. Kiloito te nati le sot tai kiloito ding. Kiloito te nati le, ipi ro jeh diu hi jeh. Kan nei su ilhum got u chu, ipi pi le Hoinu chu. Hung doh le kati ahin na. Athil hi hung kila doh. Go doh tao. Hung doh thei na ham. Kale na hol mo ta. Hung na mo. He he. Jani a lei do chu tu chan ka nu mu hi ve. Yo mo khap sa wa pa na chu ina hung lu ka mu lou chu. Ana ke ye ti ve. Ka chi lou ni tai ti thom e. Ye lo diu ta mo. A boi ta ma. Ai he, a lut man ni chu ticket ijat ham pa pen so. Ka ticket cha lo pa na notice a hung ta lo. O me tu nia police form a hung lou le kipe ro kai he. Police ho to na hung kai do lou le kiroi kai he. Ai nu kihong lo lo ya. Hol ngam ti lo, hol ding de. Hol ngam ti lo, hol lo le. So ma hol lo ta lo. So ma hol ka tam dan dan ka ti ja. Ni khat chu ni le thum na soi ve ta. Ajo amin ka sima hol group chu. Hol a ti hol le. Hol kiti se se tu na. Oh, pa ni ko hon cha. Lun ngam le nei pi ha ba ni. Pa ni ko hon cha. Tunia chi sunga dinga lut ngam le nei pi. Mo pui ma na gop do ngai ve ta chi. Ta hi hoi nu he di ta. Ai le, nu lam hon sum ni ta. Na kipe nom mo. Hoi nu chu sum ka pe ta chu, ai vang a hung do thei ta lou, i ja an pi ma nu. Sang so ngai lou le ka tha lou de tiu chu la. te.